Hoy no es un día cualquiera porque la tóxica anda con todo, andan haciendo tortillas ahí porque vamos a comer esta deliciosa comida, mi gente. Y miren nada más, a poco no se les antoja, gente. Miren esta rica comida que tenemos acá, calientito, recién salido. Nomás estamos esperando a que salgan todas las tortillas y nos ponemos a comer. Y miren la masita cómo está. Ya se imaginan ustedes una tortillita de este color, miren, blanquita. Ya sabrán. Así que los veo en el próximo video, en el video de la parte final. No se lo pierdan.